بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Bonsoir tout le monde, wid i ɣ-yeṭṭafaren. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nesqerdec kra n temsal i icudden ar tacerɛit. Akka i truḥ lɛadda, yal ass ɣef 6 tmeddit, daxel tmurt, 7 tmurt n lɣerba, i wakken ad d-nawi awal, ad d-nerr ɣef tiririt ɣef iseqsiyen-nwen. Aql-aneɣ di, nezmer ad d-nini, yekfa ccher Ramaḍan, yekfa ṣṣawm, ṣṣawm Ramaḍan, bien sûr, ma tuẓumin yettɣimi, yettkemmil. Ad ikemmel amek tettkemmil tukk lɛibadat. Wa ɛlikum ssalam, a xuya Ḥakim. K-iɛuzz Rebbi, k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Iɣriben-nneɣ, ncallah, ur ɣerrben ara, ncallah. Sslam Rebbi d nnbi fell-awen merra. Widak ad d-ikecmen, ad nerǧu cwiya akkagi, ad nebdu mbeɛd cwiya akkagi les partages. Idan ass-agi, aytmaten, a tiyessetmatin, aql-aɣ nezmer ad d-nini d ass, balak mazal yiwwas, i wakken ad iruḥ. Amek i d-yusa ad iruḥ ccher Ramaḍan? Lameɛna yusa-d i wakken nekni ad nexdem lɛibada, ad nawi lajer, i wakken ad nefreḥ. Ɣef wannect-agi, ma yekfu Remḍan, ccher Ramaḍan, tettas-d munasaba, munasaba ɛziza, teɛziz ɣef inselmen, wagi neqqar-as lɛid. Neqqar-as lɛid tamecṭuḥt, Ɛid al-Fiṭr, xaṭer tcudd ar tuẓumin, tcudd ar uggur n Remḍan. Lɛid-nneɣ nekni tesɛa lmeɛna ameqqran. Lmeɛna i tesɛa, axaṭer neɛbed Rebbi sebḥanu. Ad nefreḥ s lɛibada, mačči i wakken ad nečč. Winna d lferḥ nniḍen. Lameɛna lferḥ ineslem, amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره. Ay ma yefṭer xlaṣ, ikemmel aggur n ṣṣber, yeṭṭef iman-is i wakken ur yeɛṣi ara Rebbi, ixeddem ara lkabair, yezmer ad yeɣleḍ akka, ad yecceḍ cwiya, winna ɣef i d-nenna i d-tusa lfeṭra, i wakken ad tṣeggem anda yecceḍ, ad tṣeggem ayen ifelṭa, ayen yeɣleḍ, wagi xaṭer كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. K-iɛuzz Rebbi, mebruk, tweḥcen-ak ustadi fi Tizi Uzzu بالجمعة. Ncallah, ncallah Rebbi yesser l'umur. Fa في، يعني في آخر شهر رمضان، الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بالاستعداد ليوم العيد. Ad iheggi iman-is, ad ifreḥ, ad ires amek ilaq, ad icebbeḥ, ad yečč ayen iḥella Rebbi sebḥanu. U yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: lset ayen yelhan, ayen icebḥen, ayen ma yella d amaynut, d ajdid. Afagi Leqbayel ttefraḥen, tteffɣen, umi neqqar nekni ass uqbel, ttruḥun ar ssuq, ttawin arrac akked-sen, ttawin akk azendaɣen, i wakken ad ten-sferḥen. Yeɛni akka ad heggin iman-nsen i wass umi neqqar yawm lɛid. Ɣef wannect-agi yusa-d deg yiwen n lḥadit, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-it-id Anas bnu Malik, yenna-yak: أمرنا رسول الله في العيدين أن نلبس أجود ما نجد، وأن نتطيب بأجود ما نجد، وأن نضحي بأثمن ما نجد. Yenna-yak, yefka-yaneɣ-d lamer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass n lɛid tameqqrant neɣ lɛid tamecṭuḥt, ad nels akk llebsa yelhan i nesɛa, U ad nsuffeɣ, yeɛni amek akka tura, ma yella d lɛid tameqqraḥant, ad d-naɣ yiwen uxerfi yakk yelhan. Meɛna-ines, yeɛni, ur yesɛan ara kra leɛyub. أجود ما نجد. Ad nerr rriḥa yelhan. أجود ما نتطيب به. فهذا يوم عيد، يوم الفرح. Amek i d-nenna yiwen icehṛ Ramaḍan yefṛeḥ, ma yettuẓum yefṛeḥ, ad yernu liman, yefṛeḥ ad yernu lajer, lḥasanat, akka i yefṛeḥ ass lɛid. فهو، amek i qqaren akkagi tura, يستعد لهذا اليوم. فهو يوم عيد المسلمين. Ineslem ad yefṛeḥ deg wass lɛid, ad yexdem, amek i qqaren akkagi tura, ayen akka i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yesɛa yiwen, ama d-iniḍ ǧubba, yeɛni d abernus akkagi, بردة حمراء, d tazeggaɣt, yella yettrusu-tt di lɛid, di leɛyudat, خصيصا deg wass lɛid, ad yers ḥaǧa yerra-tt spécial, جبة حمراء. Twalim ay atmaten amek, yeɛni, الرسول صلى الله عليه وسلم iḥeyyu-d umi neqqar يوم عيد. مهما كانت الظروف والأسباب، فالمؤمن يفرح بيوم العيد. Ad yefṛeḥ ass lɛid. U الرسول صلى الله عليه وسلم aṭas n ladab i ixeddem deg wass lɛid, d wagi d awal ad d-nawi ass-agi. Ad d-nawi cwiya n wawal, ad nehder cwiya ɣef ssunan والآداب n wass lɛid. Acu amdan i ilaq ad yexdem ass lɛid, acu ilaq ara ad yexdem. Entre-temps, partagit ay atmaten, ad nebdu ad npartaji cwiya, partagit yid-i irkelli, sslam Rebbi d Nnbi fell-awen, ad teslimen fell-aneɣ. Aylan, Hakim, Aksil, Noura, Hassan, la famille, irkelli. السلام عليكم, j'ai donné زكاة الفطر à une cagnotte pour rapatrier un décès, est-ce que c'est autorisé? Nenna-d non. Tenniḍ-iyi-d Umm Ɛacur, ǧawbeɣ-k-id sur le privé. La. Ur texdim ara lfeṭra i wannect-agi. Non. Efk-itt i umeɣbun. Ɛawed-itt, efk-itt i umeɣbun. Fuqara u lmasakin. Partagit au maximum, partagit, faites le partage. Idan ad nettkemmil awal i d-nenna ɣef lɛid. Nenna-d lɛid ad yefṛeḥ ineslem. Ad yexdem kra quand même, kra n ladab. الرسول صلى الله عليه وسلم, deg wass lɛid, yella, yeɛni ma yeffeɣ, isett akka cwiya. Kra iɛeqqayen n ttmer. Akka, uqbel ad yeffeɣ, uqbel ad iruḥ ɣer tẓallit, taẓallit n lɛid. صلاة العيد. صلاة العيد، ركعتين, ur sɛant ara ladan, ur sɛant ara liqama, sɛant سبع تكبيرات، الله أكبر، الله أكبر، i rrekɛa lula, sɛant ستة تكبيرات i rrekɛa الثانية, d ركعتين am ṣṣubḥ, snat terkiɛin i tesɛa صلاة العيد, taẓallit n lɛid. Idan الرسول صلى الله عليه وسلم uqbel ad iffeɣ ad yečč kra iɛeqqayen n ttmer. Ma yella yesɛa ara yiwen ad yečč ḥaǧa, yeɛni ẓiden, neɣ d lgaṭu, neɣ d leḥlawat, maɛlic, neɣ yeswa cwiya lqahwa akked-s, maɛlic, normal. Akkagi wagi من سنة الأولى. Yeqqar-d Anas bnu Malik, الصحابي الجليل: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات وكان يأكلهن وترا. حديث رواه البخاري. Yeqqar-d Sayyidina Anas, netta yeɛni li yezdeɣ akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, كان خادما له 10 iseggasen, yella yeqqar-d ttwaliɣ Rasul deg wass lɛid tamecṭuḥt, uqbel ad iffeɣ ad yečč cwiya iɛeqqayen n ttmer, u yella min ladab-ines, Nnbi صلى الله عليه وسلم iḥemmel lwitr. Ma d-yenniḍ lwitr, yeɛni yiwen, tlata, xemsa, sebɛa. Af ayɣer? Axaṭer yeẓra belli Rebbi weḥd-s. Rebbi witr. Lwitru yiwen weḥd-s. Wagi d ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Idan, akka i yella Rrasul صلى الله عليه وسلم, ssunna tamezwarut. Uqbel ad iffeɣ ad iẓẓal taṣallit n lɛid, illa alamma, ama d-iniḍ, ad yerreẓ, yeɛni xlaṣ ass-agi d ass n lɛid, ulac tuẓumin. D'ailleurs, ur yeǧuz ara ad tuẓumeḍ ass n lɛid, ḥram. Ad nwali ma yellan iseqsiyen, ma ulac ad nkemmel awal af lɛid. Ssunan, ladab. Salam a xuya Muḥend Nat Uǧudi. Azul fell-ak. J'espère que vous allez continuer avec ces lives car nous avons besoin de ces derniers. Ad k-iɛuzz Rebbi, inchallah. Af wacagi nenna-d, ilaq ad d-tefkem, yeɛni amek tettwalim i melmi ass, la journée et à quelle heure. Ama iɣriben, ama wigad yellan daxel. Ad d-fken les avis-nwen, i amek tettwalim, ad nkemmel les lives-agi, inchallah, ad d-ifk Rebbi afud igerrzen, inchallah. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, ma llan aṭas, yeɛni, tabaɛen, ad ɣ-iṭṭafaren, i yebɣan ad nkemmel, inchallah. Assalamu ɛlikum wa rahmatullahi, azul fell-awen. Salim, هل تجوز زكاة الفطر التي قدمتها لامرأة مات زوجها منذ أسبوع وترك لها بنتين وهي حامل وحالتها معوزة لا تعمل؟ نعم، يجوز، يجوز. Tefkiḍ-tt i yiwet i yestahlen, d win i d ṣṣeḥ. Lmuhim ad taweḍ ar yiwen ixuṣṣen, ama d ameɣbun, ama d agujil, ama d taǧǧalt am tagi, ama d igujilen, am la famille-agi. Salim, donc, inchallah, maqbula, inchallah. Rnu tpartajit ay atmaten, a tisetmatin. Wagi d ssunna tamezwarut. Ssunna tis snat i ixeddem Nnbi صلى الله عليه وسلم, yewwi-t-id Ǧabir, Ǧabir ben Ɛebdillah, وهو صحابي جليل. Acu d-inna? Slama xuya Ɣilas, daymen ukud-nneɣ di YouTube. Partagit ma ulac uɣilif. Yenna-yak: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. خالف الطريق. Yella Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yili d ass n lɛid, amek i ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم? Ad iruḥ deg yiwen ubrid, ad yuɣal deg ubrid nniḍen. U aṭas i d-yennan ssunna-agi telha ad tt-ixdem yiwen, ad tt-id-iḥyu merra merra, ma mačči kul ass, yelha. Aṭas i d-yennan axaṭer nenna-d belli lmalayka ttṣubbunt-d, yeɛni bac ad sellmen fell-as deg umkan-agi, ad yawi lajer aṭas. Voilà, c'est-à-dire, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, من سننه, akka i yella ixeddem. Ad iruḥ s yiwen ubrid, ad yuɣal s yiwen ubrid. Yella atan acu neẓra, yella acu neẓra ara. Ṛebbi sebḥanu i t-isseɣren, d netta i s-d-yennan amek ad txedmeḍ, u Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iṭebbiq, iṭebbiq. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Wagi d ssunna nniḍen. Nwali Ɣilas ifken ad d-aseqsi. Après avoir terminé le ramadan, puis-je jeûner les 6 jours, inchallah, puis il y a les 3 jours blancs du mois prévus à compter du 25, et qu'on peut les jeûner ou bien non. Oui, on peut les jeûner, bien sûr. Le 13, le 14 et 15, ccher qamari, aggur n Cewwal, 13, 14, 15, une fois yiwen yekfa 6 yyam. Mais aṭas ɣef yiwen ad iwali win izemren yelha. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, inchallah. Oui, Sonia, il y a le live sur YouTube. Yella. Tafeḍ atan yella. Anda yella tukelli yella, kcem ar daxel. Anda akkagi i nesɛa la chaîne-agi n YouTube-nneɣ, ad tafeḍ daxel. Et vous pouvez partager, bien sûr. Akul Nassima: أستاذ، يقولون لا يجوز الأكل يوم العيد حتى تنتهي صلاة العيد، هل هذا صحيح؟ لا، قلنا الرسول كان يأكل. متى كان لا يأكل؟ في عيد الأضحى. Yella iḥemmel Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, alamma yuɣal-d ad yečč s, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni s ukerri-nni-ines, ad d-yeddem ad yečč s-is. Iḥemmel wagi, wakken ad icekkeṛ Ṛebbi sebḥanu, ɣef acu i s-d-ifka n lxir, n nniɛam, iḥemmel ama yuɣal-d. Ma di lɛid tamecṭuḥt, ixeddem l'inverse. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, alamma yečča kra iɛeqqayen i d-nenna n ttmer, ay yeffeɣ ar lɛid. Akkagi i d-newwi lḥadit, balak ur d-tewwiḍ ara, nenna-d: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر, ay yettruḥu ara, حتى يأكل تمرات وكان يأكلهن وترا. Nenna-d idan, ssunna tis snat, yettruḥu deg ubrid, yettuɣal-d deg ubrid nniḍen. Tagi tis snat, ssunna الثانية والأدب الثاني. Tuca les questions-agi truḥ-d. Donc, ad nuɣal ar useqsi nniḍen. Azul fell-awen yakk merra, Sofiane. Wa ɛlaykum ssalam. Est-ce possible de diviser la zakat en deux pour deux wilayas différentes? Oui, on peut, bien sûr. Madam aql-ik toujours di tmurt, maɛlic. Walakin lafḍal ad tt-yefk yiwen, amek i d-nenna daymen, andi i yuẓam. السلام عليكم ورحمة الله. إسلام دنيا، لماذا لا ترد على اتصالات الهاتف؟ لا داعي أن يرى أحد أسئلة خاصة. لا، أنا نرد يوميا عشرات الأسئلة على الخاص وعلى ال privé وعلى التليفون. أنا مين زمير، أنا مش كنا نرد على كل السائلين. نرد. أنا ما كانت اللي ضرا، donc كاع حاجة نظن. هي عاود اتصلت، شجع عندها message, y a pas de problème. On répond à tout le monde. نور الدين، سلام أخويا نور الدين. سامية، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ad nettkemmil, partagit, ay atmaten, a tisetmatin, faites le partage au maximum, les groupes, di les pages, di les imdukal, la famille, ar iɣriben, wid yellan daxel. Ad nettkemmil adab, ladab nniḍen i ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yella yettẓalla ṣalat lɛid di lmuṣalla, yeɛni di berra, ur yettẓalla ara di lǧameɛ. Tagi d ssunna, nekkni tagi ur tt-nxeddem ara si zik, nettẓalla di leǧwameɛ, mais Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yetteffeɣ ur yettẓalla ara di lǧameɛ, xaṭer ṣalat xaṣṣa. Yeɛni c'est une prière spéciale. Tagi wakken medden ad walin, ad ḥeḍren, ad ferḥen. Illa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم d'ailleurs, illa yessufuɣ, yeɛni arrac imecṭaḥ, ad ḥeḍren taẓallit meqqar ṣalat lɛid. C'est vrai, nekkni aql-aɣ tura ɛla kulli ḥal di lehlak-agi, mi nhedder nekkni en général, wagi c'est un cas particulier. Donc, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم illa yessufuɣ ula tilawin yellan di lɛada. Qqar-asent xas ffɣemt, ad tḥeḍrem ddeɛwat, ad tawim lbaraka, ad tawim lajer, ad tḥeḍrem lxir-agi n yawm lɛid. Ad tḥeḍrem lxir-agi. Illa yusa-d di lḥadit, Ummu Ɛṭiyya, yenna-yak: أمرنا أن نخرج العواتق والحيض في العيدين، يشهدن الخير ودعوة المسلمين، ويعتزل الحيض المصلى. Yeɛni Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna ad ffɣent ama d tullas timecṭaḥ, ama d arrac, ama d tilawin, ama tigad i yellan di lɛadat-nsen, yenna-yak tigad-nni yellan di lɛada, ad aẓent akka cwiya bac kan ad ǧǧen mbeɛd widak ay ẓallen. Mi ttilit dinna, tteḥḍaret, tsellet ddeɛwat n limam, ddeɛwat yeɛni n lxir, lbaraka n wass-nni. Ad twaliḍ kan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella iḥemmel ad icarek daymen tameṭṭut di kulci. Di kulci iḥemmel tameṭṭut ad tcarek argaz ayen illan d lxir, ayen illan d lbaraka, ayen illan yeɛni d lajer, iḥemmel yucarik lmer'a. Akkagi d-tenna Ummu Ɛṭiyya. Aseqsi nniḍen, bonsoir, je supporte plus, wagi nehder-d fell-as déjà. Nenna-d belli ma yili muckil, kul yiwen ad iwali amek ad t-iɛalej daxel n uxxam. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Rnu tpartajit ay atmaten, a tisetmatin. Salam ɛlikum a ccix. Rǧu kan yettali, t-id-nṣubb. A Ccix Ɛebderreḥman, ɣef zzakat lfiṭr, nessufeɣ-itt iḍelli, lundi. Lɛid, incallah, jeudi. Ad s-nɛawed neɣ ala? Ala, ur s-tettɛawadeḍ ara. Ayen ad s-tɛawdeḍ? Iḍelli tṣeḥḥa, aṭas i d-innan, même ukan mačči iḍelli, plus que 10 jours avant, normal. Tettɛawadeḍ ara, فهي صحيحة. ما حكم من يجيزون أماكن في المسجد، يحجزون؟ لا يجوز حجز المكان داخل المسجد، إلا إذا كان yiwen yeffeɣ yuɣal-d, win ur s-tettawiḍ ara amkan-is, neɣ iruḥ itweḍḍa-d yuɣal-d. Ama ad truḥeḍ ad teǧǧeḍ dinna ssaɛa neɣ 2 n sswayeɛ amkan, ur yeǧuz ara. Ur yeǧuz ara. Lǧameɛ-agi, فهو بيت من بيوت الله. Wagi mačči d axxam-ik, ce n'est pas dans un lieu, yeɛni privé, dans une maison privée, non, wagi مسجد، بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى. Sufyan, parle-nous de زكاة المال. زكاة المال ilaq d ass nniḍen, xaṭer-nni mačči d lmunasaba-agi زكاة المال. Nehḍer f lɛid, nehḍer f زكاة الفطر والعيد. Ma زكاة المال tenǧa i les lives ad d-ilḥun, ncallah, بعد رمضان, ncallah. Ssunna nniḍen i ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, qqaren-as التهنئة. التهنئة, c'est des félicitations. C'est d'envoyer des félicitations, wigad i tessneḍ. Ad s-tiniḍ Ṛebbi ad yeqbel fell-aneɣ. Ncallah nzidu nɛidu, u nɛawdu nzidu kul aseggas, ncallah ad yaf di lbaraka, di lxir. Ncallah ad s-tiniḍ عيدكم مبارك. Ad s-tiniḍ lɛid-nwen tamerbuḥt. Ncallah ad nerbeḥ ɣef lɛid n useggas-agi. Ncallah ad d-yawi lxir. Tagi, c'est des félicitations. Ulac win ara d-yinin yeǧuz neɣ la yeǧuz neɣ akka neɣ mačči akka i ilaqen. Fa, في الحقيقة, toutes les formes de félicitations yesɛa yiwen lajer fell-asent. Yakk les formes. Axaṭer التهنئة tagi, ad s-tiniḍ awal yelhan. Deg wass n lɛid ad s-tecmeḍ lferḥ. فهو يوم الفرح. D ass n lferḥ, yelha yiwen ad isekcem lferḥ deg wulawen n widak iḥemmel, d la famille, d imeddukal, ixeddem akked-sen akkenni, wigad-agi irkelli d lǧiran, widak yeɛni lɛebd yeɛni yesɛa une relation akked-sen. Yelha. Tu peux pas faire pour tout le monde. Mais widak tesɛiḍ lɛalaqa, yella akka acu k-icidden yid-s, yelha yiwen ad iceggeɛ, amek yeqqar akkagi tura, des félicitations, ad sen-isawel s tilifun, des messages, yeɛni ad ten-id-immekti, ama wigad yellan daxel tmurt, ama iɣriben. Wagi من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. Wagi yenna-d belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم llan akkagi llan, yenna-yak ṣṣaḥabi, ma d-imager ṣṣaḥabi deg wass n lɛid, yella yeqqar-as: تقبل الله منا ومنكم. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, ṣṣiyam-nneɣ u lqiyam, ncallah, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, akk ayen i nexdem n lxir. Yeɛni deg wass n lɛid, axaṭer iqem-d lqabul. القبول بيد الله. الصوم صحيح, walakin ad t-iqbel neɣ ur t-ittqbal ara, wagi d Ṛebbi i yeẓran. Walakin kunna nedɛu daymen deg wass n lɛid, idan yiwen il félicite gma-s, ad s-yini, amek i d-nenna, lɛid amerbuḥ, ncallah ad iqbel Ṛebbi, ncallah ad t-id-iɛawed, ad d-yuɣal, ncallah ad d-yaf di lehna, di ṣṣeḥḥa, ncallah ad t-nuẓum kul aseggas, ad t-id-iɛawed Ṛebbi amek i يعيده أعوام مديدة. Akkagi, wagi irkelli, ça fait partie, umi neqqar nekni, ad tbarkeḍ i yiwen, yeɛni ad s-tmennaḍ, ad tessirimeḍ ayen yelhan deg wass n lɛid. Weltma tenna dagi di YouTube, tenna-yak: bonsoir, je fais pas le ramadan parce que je prends des médicaments. Donc si tu es malade, il faut payer. Umi neqqar lfidya, ad tefduḍ. Ad nuɣal ar useqsi n Taka. Azul a ccix, nna on est à l'écoute et on a partagé. Allah iṭewwel lbaraka fell-aneɣ. Ncallah, amin, ya Ṛebbi lɛalamin. Partagit, ay atmaten, ugad-agi yettalin Ɣilas, ugad-agi Malika YouTube, ugad-agi n Facebook. بارك الله فيكم. Irkelli ugad. Aseqsi: السلام عليكم يا شيخ، ما حكم امرأة استحمت من الحيض بعد 5 أيام من إفطار رمضان وصامت في اليوم السادس ونزل منها سائل ليس بدم، كرمك الله، فلم نصلي وأتمت الصيام وصامت في اليوم الموالي، فهل عليها الغسل لتصوم أو لتصلي فقط؟ هي في الحقيقة دايما ند العادة ياكي تمطوطة تولي العادة ينس المعروفة. Ma yella tettɣimi 5 yyam, gal 5 yyam-nni d win i d lɛada. Ma yella ad tegzem, bada ad d-tuɣal après 3, 4, 5 jours, wagi yella, ur nezmir ad d-nini d lɛada. Afiɣer, axaṭer-nni nettat meɛrufa, tesɛa ussan-nni, d ussan-nni kan, mi tcucef yiwen ubrid, c'est bon, xlaṣ. Mačči kul ma yili ḥaǧa, mačči d ddem, même pas, ad tuɣal tcucef, ad yuɣal wagi فيه حرج كبير. Donc, c'est pas la peine ad tɛawed. Alors, est-ce que ma zakat est donnée avant Salat l'Aïd, elle est acceptée? Oui, on peut, akken d-nenna. Sofiane, le CFCM. Wagi, c'est le Centre français du culte musulman, si je me souviens bien. Le Centre français du culte musulman vient d'annoncer la date du jour de l'Aïd el-Fitr, c'est pour jeudi 13 mai. Voilà, atan gma-tneɣ Sofiane, yenna-yak belli wigad yellan di lɣerba, pour l'instant, balak tous les Européens, di lɣerba, belli lɛid ad yili deg wass n lexmis, yeɛni ad yili yiwen yuẓam 30 yum. Yextem, yeɛni, aggur, ncallah. Une question à Cheikh, la visite des tombes le jour de l'Aïd, c'est bon? Hiya fi lḥaqiqa, aṭas i d-yennan belli, yeɛni, ad iẓur yiwen mi s-ihwa, mačči obligé ad yili deg wass n lɛid. Yezmer une journée après, yezmer 2 jours, yumayen, 3 ayyam. Yella yiwen i k-yeqqaren belli kul aqqa yiwen tani ad yesnuɣnuɣ iman-is, yeɛni ad yuɣal ad yettru neɣ acu, xaṭer d lɛid. Merra merra ad d-temmektiḍ, Allah ɣaleb, c'est plus fort, c'est vrai. Wigad yettruḥun ar tura win yemmut di Remḍan. Amek, c'est sûr et certain, surtout ma yella d yiwen la famille mliḥ, très proche, yewɛer bac ad yesɛeddi lɛid akkenni, yettruḥ ad yekkes cwiya ɣef lxaṭer-is. Maɛlic, d-nini maɛlic, kul yiwen nniya-ines, walakin yiwen ilaq ad yili toujours yefreḥ ayen i s-d-ifka Rebbi, ad yeṣber i wacu i t-id-ibtala Rebbi min lmuṣiba. Ad nettkemmil daymen umi neqqar sunan lɛid. Yeɛni umi neqqar nekni adab lɛid. Acu yeɛni yelhan ad t-yexdem deg wass lɛid amdan. Partagez aytmaten, tisetmatin, faites le partage YouTube, partagez. Donc yella Rasul صلى الله عليه وسلم كذلك كان يوسع على أهله في الأكل وكل الأمور التي متعلقة بالشراب، neɣ ayen yečč, ayen yessew, كان، yeɛni Rasul صلى الله عليه وسلم yettaɣ-d ḥaǧa s zzyada i uxxam-is, yella yeqqar-asen: wesɛem ɣef uxxam, aɣem-d, aɣem, yeɛni cwiya, yeɛni ama d-nini tura lfawakih, neɣ ad d-aɣeḍ cwiya n lfakiya, cwiya kada, aɣ-d, yeɛni acu ḥemmlen axxam, arraw-ik, kada. Yella yeqqar-d Rasul صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. Yeqqar-ak ussan i d-yettasen après lɛid, wigad-nni qqaren-asen أيام التشريق. Yeɛni lɛid, mbeɛd yiwwas amezwaru, wis sin, wis tlata, surtout yettili wigagi 3 ayyam di lɛid tameqqrant. Ama lɛid tamecṭuḥt, lmuhim, الأيام-nni, أيام العيد, amek i d-yusa di lḥadit-agi, فهي أيام أكل وشرب وذكر لله سبحانه. Yeɛni yiwen ad icekkeṛ daymen Ṛebbi subḥanu ɣef nniɛam i s-d-ifka, axaṭer sani yuẓam, ikemmel ccher. Ṛebbi yenna-d: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Yenna-yak mi tkemmlem tuẓamem, yeɛni cekkrem Ṛebbi subḥanu, ḍekrem-t-id u cekkrem-t i ken-iɛawen i wakken tkemmlem tuẓamem. Wagi idan kadalika fi yawm lɛid. Idan yelha yiwen ad d-yernu ad d-yaɣ acu ḥemmlen axxam, ad ten-issefreḥ ḥaǧa-agi n lmakla. Ḥaǧa n lmakla, ad ten-issefreḥ, ad d-yaɣ cwiya s zzyada par rapport aux autres jours. Aseqsi-nni di YouTube wagi. Donc, yenna-yak: ma mère a 86 ans. Elle n'a pas jeûné. Elle vit en France. Elle doit donner une compensation financière pour le mois, inchallah. Mais est-ce qu'elle doit donner en France? Non, en Algérie. Si elle vit en France, elle va donner en France. C'est à peu près l'équivalent de 6 euros par jour. 5 à 6, c'est un repas. Donc, elle n'a pas jeûné et elle vit en France, elle donne en France. Si elle vit en Algérie, elle n'a pas fait carême en Algérie, et elle fait sortir ce qu'on appelle fidya, un repas par jour, en Algérie. Voilà. Ad nuɣal ar useqsi-nni n Ḥeǧǧu Samir, tilmid-nneɣ, amek tettiliḍ, ṣḥab-nni d-wala. السلام عليكم. وعليكم السلام. هل يجوز إخراج زكاة الفطر الوالدين والإخوة رغم أن كل واحد يعيش في بيته ووحده؟ نعم يجوز، وهي صحيحة. وصحيح أن زكاة الفطر تخرج في البلدة التي صمنا فيها. نعم، هذا ما ذكرناه الآن. نعم، إذن nenna-d belli yiwen Izmer ad isuffeɣ à la place n uxxam-nsen yakk. Lwajeb d le tuteur, c'est le père de la famille, lmukellef, d winna d lwajeb. Mais ma yella yebɣa ad t-isuffeɣ mmi-s ixeddem, maɛlic, t-isuffeɣ irkelli, iwekkel-it baba-s ad t-isuffeɣ deg umkan-is. Ama anda t-isuffeɣ, nenna-d anda i yuẓam yiwen. وفيك بركة، وفيك بركة. Labas. Partagit di YouTube, ay atmaten, a tisetmatin. Ad nuɣal daymen ɣef ladab lɛid. Adab lɛid, yeɛni acu yeɛni Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella ixeddem. Yella Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, amek i neẓra, asmi d-yusa Lmadina Lmunawwara, Iwdayen sɛan leɛyud-nsen tani. Ma d le Cabba, ar tura, sɛan leɛyud-nsen, Nnaṣara sɛan, u lmucrikin llan sɛan. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu sen-yenna? Yenna-yasen: قد أبدلكم الله تعالى بعيدين خيرا منهما، هو عيد الفطر وعيد الأضحى. Ṛebbi yewwi-yawen-d sin leɛyudat lhan, xir n wigad-nni akk yellan zik, axaṭer-nni cudden ar lɛibadat. Yiwen icudd ar ṣṣawm, ar tuẓumi, wagi d lɛid, lɛid tamecṭuḥt, wayeḍ icudd ar lḥiǧ. Ma yekfu lḥiǧ, yella umi neqqar Ɛid Laḍḥa. Ad ncarek lḥuǧǧaǧ i iruḥen ar lḥeǧ, xas akken i yexxamen-nneɣ i nella, ad ten-ncarek, ad nefreḥ, ad d-naɣ ikerri, ad ten-nezlu, ad nṣeddeq, ad nečč. Yeɛni sin leɛyudat-agi cudden ar snat lɛibadat timeqqraḥanin. Yiwet ɣef Remḍan, cehr Ramaḍan, tuẓumin, tayeḍ ɣef lḥiǧ. Akkagi cudden sin leɛyudat-agi. U ɣef annect-agi, yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, sin leɛyudat-agi, ifka-yawen-ten-id Ṛebbi, lhan, ferḥem deg-sen, skecmen lferḥ s ixxamen-nwen. فهما عيدين لعيد المسلمين, d leɛyudat, yeɛni, de tous les musulmans du monde. Wagi ma d-tiniḍ ḥaǧa, yeɛni, ddin lɛalami. فهو عيد يفرح فيه المسلمون أينما كانوا. Anda ma llan. Lɛid tameqqraḥant, lɛid tamecṭuḥt. Tura wali kan mliḥ, ay atmaten, a tisetmatin. Tura, ida kan nekni, yeɛni, ad nɛeyyed azekka neɣ tlazekka, lmuhim. Irkul inselmen di ddunit, di lqaɛa, نفس اليوم، نفس العيد، ونفس المعنى. Ka tseqsiḍ yiwen لماذا هذا العيد؟ لقال لك لأنه جاء بعد الصيام. Yurk akka d-inin. فهو عيد له معنى. Yesɛa meɛna. Meɛna kabir. Mačči am lɛid, عيد الشجرة، عيد, wagi munasabat, wagi, mačči kif kif. Wagi عيد متصل بالله سبحانه وتعالى. D lɛid n Ṛebbi sebḥan. فهو عيد متعلق بالعقيدة، بالإيمان. بعدما صام الإنسان إيمانا واحتسابا لله سبحانه وتعالى، فالله عز وجل أكرمه بيوم عيد، يوم الجائزة. Qqaren-as في السماء يوم العيد هو يوم الجائزة، axaṭer يوم يجازي الله سبحانه وتعالى أهل الصوم وأهل الصيام بجنة وبباب يسمى باب الريان. Ṛebbi sebḥanu i ɣ-d-ifkan lɛid-agi, axaṭer lɛid-agi yebɣa Ṛebbi a ɣ-iǧazi, a ɣ-d-ifk lǧaiza. Ɣef annect-agi, هو ليس مثل الأعياد-agi nniḍen. Aɛyad-nni mahma sɛan lmeɛna, yeɣleb-iten lɛid-agi. Lɛid-agi ɛid ɛaḍim. Lɛid, عيد الأضحى neɣ عيد الفطر. Ɣef annect-agi, الرسول صلى الله عليه وسلم كان كذلك يترك بعض الغناء المباح يكون في البيوت. غناء مباح. Ad d-tiniḍ yella الغناء المباح؟ نعم. الغناء المباح لا يوجد فيه السب ولا الشتم ولا كلام فيه العيب ولا، كلام مباح. نعم، اللعب، فهو لعب من اللعب، فهو يوسع الإسلام. Yenna-yas الرسول صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق لما وجد، يعني، جاريتان تغنيان في بيته، yebɣa ad asent-yini ala, Abu Bakr yenna-yas: اتركهم، اتركهما يا أبا بكر، فإنه يوم عيد. Wagi d ass n lɛid, mačči d lǧanaza, mačči d Lqur'an ad nɣer deg wass n lɛid. فهي شوية الغناء الجائز مباح أجازه الشرع. Wagi, ça fait partie, nekkni ddin-nneɣ فيه دين يسر، فيه دين الدنيا والآخرة. Newwi-d الآخرة في شهر بأكمله. Ccher s lekmal-is الآخرة. Ad nettuẓum. أما يوم عيد فهو يوم الفرح، فهو يوم الدنيا، فهو يفرح فيه المؤمن. Ad ferḥen warrac. Idan ma yella ɣennan cwiya kan acu, normal. Ɣennan cwiya, ɣenna, yeɛni ṣṣut yelha, ḥaǧa yeɛni cekcamen lferḥ deg wulawen. بارك الله فيك وفيك بركة. أهلنا في القبائل. Lɛid amerbuḥ إن شاء الله. سي حميش قريشي، أهلنا كذلك في الجزائر العاصمة. Aql-aɣ toujours ad d-nǧaweb fell-awen, rnu tpartajit ay atmaten, a tiyessetmatin, i wakken ad fehmen yurkulli anda ma llan, yurkul lqura, ad issinen acu lmeɛna n lɛid. Ilaq ad ten-id-neḥyu, mačči kan akritiki, parce que nekkni nettkritiki aṭas, safi ɣer winna i d-ixdem lɛid-nni, lɛid-nni, mi d-yusa lɛid-nneɣ, ulac acu ad nexdem, ulac kada, medden ad ferḥen, wesseɛ ɣef uxxam-nwen, wesseɛ ɣef dderya-inek, afreḥ deg wass n lɛid, rnu efk-d des félicitations pour tous les gens que tu connais, yeɛni ama la famille, ama imeddukal, ama lǧiran, ama widak i tesɛiḍ lɛalaqa. Ad ifreḥ yiwen deg wass n lɛid. Nenna-d أن أبا بكر, yenna-yas النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيد، وإن هذا يوم عيدنا. Yenna-yas i Abu Bakr Ṣeddiq, anef-as ad ɣennin ass-agi, ass-agi d lɛid. Wagi d lɛid inselmen. Mačči kan d Leqbayel, inselmen. Ma yehwa-yas atan di, amek akkagi tura, amek qqaren Tombouctou, neɣ atan, yehwa-yas atan di la Nouvelle-Zélande, neɣ atan di Marikan, neɣ atan di l'Australie, neɣ atan di l'Europe, di l'Angleterre, di l'Afrique du Sud. D lɛid a ɣ-d-ijemɛen yurk, a ɣ-d-ismektin belli nekkni ad nɛebbed الإله الواحد الأحد. Ṛebbi sebḥanu yiwen, d netta i netta umi nuẓam. صمنا لوجه الله إيمانا واحتسابا للأجر يوم القيامة. Donc nekkni kif kif-aneɣ. وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Ṛebbi iqqar-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تؤمنون بالله. Tagi d lumma, umma ttewḥid. Yiwen daymen ad idɛu Ṛebbi ad immet ɣef ccahada. Axaṭer tagi d lumma i yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yerḍa fell-aneɣ ddin lislami. Ṛebbi yebɣa, iḥemmel ad nili, ad neɛbed yiwen, ur nettcrak ara s Ṛebbi sebḥanu. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ṛebbi ad d-iqqar, balak ad tbeddleḍ ddin. Balak. Ddin-agi d nniɛma. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Wala amek nella di lɛibada, ussan-agi ad ileḥḥun, ad nuɣal في يوم الفرح. Ad nuɣal في يوم الفرح، يوم العيد. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, ad nettkemmil adab lɛid. سلام، لقد اشتريت طلاء الأظافر فقمت بطليه في إحدى أصبع الأظافر فمسحته، لم يتم مسحه كما ينبغي، ثم قمت بالوضوء فصليت، بعد ذلك لاحظت أن طلاء لم يحذف جيدا من ظفر إصبعي، هل أعاود الصلاة العصر التي قمت بها بحكم أنها باطلة؟ نعم، أعيدي أفضل ذلك، لأن الماء لابد أن يصل إلى البشرة التي خلقها الله سبحانه وتعالى. أعيدي لكي تكون الصلاة صحيحة إن شاء الله. Est-ce que je peux donner des gâteaux que j'ai faits pour l'Aïd à ma voisine qui n'est pas musulmane ? Bien sûr. Pour montrer que nous, les musulmans, on partage. Bien sûr, il faut donner les gâteaux à un voisin qui n'est pas musulman, un chrétien, un juif, ouais, un non-musulman, tout court. Wagi من المعاملة الحسنة. فالله عز وجل أمرنا أن نعامل الإنسان بالتي هي أحسن. بالحسنى. Ṛebbi yenna-yaneɣ-d, amdan amek i s-ihwa yella, xdem-as lxir. Même ur yumin ara, oui, xdem-as lxir. Lmuhim mačči d aɛdaw-iw, ur yi-d-yusi ara wakken ad yennaɣ, neɣ ad yekkes ayen sɛiɣ, neɣ ad yeɛtadi ɣef, amek qqaren tura, ɣef tmurt-iw, neɣ ɣef medden, neɣ kada. Non. Ma yella musalim, lmeɛna-ines, lɛalaqa akked-sen, ssilm, d talwit. Talwit akked win ur yellan ara d ineslem. Akka i d-yenna Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim: ادخلوا في السلم كافة. Ili-ken irkelli daxel telwit. Ṛebbi yebɣa ara ad tili lgirra abadan. Walakin walim kan ay atmaten, ussan-agi ṣṣahayina ur sɛan ara talwit. Ad d-tiniḍ belli les roquettes. Non, nutni i yebdan ur sen-ǧǧan ara ad ẓallen di lǧameɛ inselmen. Masjid al-Aqsa. Ad twaliḍ ur bɣan ara talwit. Ur bɣan ara talwit. Donc win ur yebɣan ara talwit yid-k, Ṛebbi yenna-ak wagi: أعدوا لهم ما استطعتم من رباط الخيل. ركوب الخيل, yeɛni, ilaq lquwwa akked wigad-agi. Widak, yeɛni, ur yebɣan ara talwit akked-k. Non. Ama la base, d talwit. Ṛebbi yenna-d: ادخلوا في السلم كافة. Kecmet irkelli daxel telwit. Bac ur d-yettɣimi ara ula yiwen umdan ad yebɣu ad yessazzel idammen. Non. Non. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella, il évite ça, u daymen yeqqar-d ula qqar annect-agi. Il faut toujours éviter i wakken ad yemmet amdan. Axaṭer ass-agi xas ur yelli ara d ineslem, azekka yezmer ad yuɣal d ineslem. Ass-agi ur yeɛbid ara, azekka yezmer ad yeɛbed. Ma yella yeqqim akken, Ṛebbi ad t-iḥasben. وإن الحساب على الله. Ṛebbi يحاسب عباده يوم القيامة. Ɣef wannect-agi lmuɛamala daymen, Ṛebbi yenna-d di l'aya: إن الله لا ينهاكم عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. Yenna-ak Ṛebbi, ur wen-d-yenni ara ur xeddmet ara lxir i win yellan mačči d ineslem. Non, yenna-ak Ṛebbi, xedmet lxir i win yeɛni d-yusa ara ad ken-yessufeɣ seg yexxamen-nwen, ur d-yusa ara i wakken ad ken-ineɣ, wigad-agi xdem-asen lxir. Ula ma yella mačči d inselmen i llan. Tagi muqan علاقة الإنسان بالإنسان. Ad nettkemmil daymen acu yelhan daɣen ass lɛid, zziyara. Zziyara, زيارة الأقارب. Wigad i k-yettilin, صلة الرحم. Ad tzureḍ tawacult-ik. Ad tzureḍ idammen-ik. Ad tzureḍ widak i k-yettilin. Baba-k, yemma-k, xalti-k, xali-k, ɛemmi-k, ɛemti-k, gma-k, weltma-k, arraw-nsen, leɛmum, la famille. صلة الرحم. Wagi min adab. Ad iẓur yiwen la famille-ines. Wagi min al-adab. Partagez ay atmaten, a tisetmatin, faites le partage. Acu nniḍen kadalika i yellan, umi qqar, yeɛni, daymen al-adab, ad nehder daymen ɣef adab lɛid. Nuɣal ar iseqsiyen. وسلام، لم تجب على سؤالي الذي هو عن فدية أمي، هل إجباري نعطيها قبل العيد؟ Ur t-walaɣ ara wagi. Nsuṭa-t ihmala. Ṣaḥ. Non, jaweb-d. Ma hu, c'est la même. Jaweb-d aseqsi amezwaru, wagi aseqsi n wayeḍ. لم تجب على سؤالي الذي هو عن فدية أمي، هل إجباريا أعطيها قبل العيد كما زكاة؟ لا، هذا دين. يمكن تعطى حتى بعد العيد، normal. أم لا بأس؟ نعم، يمكن. السلام عليكم ورحمة الله، زهير وبارك. عندي سؤال فيما يخص زكاة الفطر، كيف نخرجها نقدا أو طعاما؟ نخرجها نقدا. نخرجها نقدا، فقد ذكرنا أن النقد هو الذي يجزئ أكثر، وهو الذي نغني به الفقراء. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال: أغنوهم هذا اليوم، أي أعطوا للفقراء والمساكين ما يريدون، ما يتمنون، والآن يريدون المال، والفقير هو الذي يشتري ما يريد. Ad sen-nefk idrimen i wakken nutni ad d-aɣen ayen bɣan. Nutni i yeẓran ayen ḥwaǧen. Ad d-aɣen ḍaruriyat. Axaṭer يمكن أن نعطي له مثلا، ad d-nini lɛadas, ad s-nefk lɛadas, neɣ ad s-nefk par exemple awren, ssamid, ولكن ربما في البيت عنده. فالأفضل yiwen أن يقدم له النقد. Tidrimin ad s-nefk, u nutni ad d-aɣen ayen bɣan. أم مريم: السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. صمت 15 يوما، ولما ذهبت إلى الطبيب المعالج قال ليلا يجب أن لا تصومي، قال ليلا يجب أن لا تصومي، فعملت بذلك، ما حكم الشرع في ذلك؟ هو أعلم، الطبيب هو أهل التخصص، أهل التخصص، فلم تصومي أيام فأعيديها واقضيها بعد رمضان إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير، آمين يا رب العالمين، يعيده الله علينا باليمن والبركة إن شاء الله، آمين. Partagit, partagit di Facebook, di YouTube, partagit, ay atmaten. Wa zakat lfitr, ma yefka-tt yiwen i la famille, ma yefka-tt i la famille, العائلة، فله أجرين، أجر الصدقة وأجر صلة الرحم. Ad yawi sin n ujur. فالفطرة، زكاة الفطر، إذا أعطيت للأقارب فالأجر مرتين، أجر صلة الرحم وأجر الصدقة. Ad tawiḍ sin n ujur. Amdan ma yella yefka ṣṣadaqa, yefka zakat lfitr i uxxam-is, i laqarib, ad yawi sin n ujur. Axaṭer-nni icudd ṣṣila, وزد على ذلك أنه يؤجر على هذه الصدقة، فهي صدقة وزكاة. U nenna-d déjà belli الرسول صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد أو أنثى من المسلمين. Ay, yefreḍ-d الرسول صلى الله عليه وسلم حوالي 3 كيلوغرام من التمر أو 3 كيلوغرام من الشعير. 3 kilos environ. 3 kilos-yagi على كل فرد. Aɛeggal, kul aɛeggal ad tessufɣeḍ 3 ikiluten, kilogram. Yeɛni, akka i t-id-ifreḍ Rasul. Tura, qassen, yeɛni, ad nqis acḥal yeswa 3 kilogram-agi n ccaɛir, le minimum d ccaɛir, d awren, ad naf 12000. 12000. Walakin ma yella yefka-tt yiwen d ṭṭɛam neɣ d kada, ǧaiza. Nenna-d kan amek i ilaq ad tt-yefk. De préférence. De préférence. Ad nhedder, ad nettemsefham. On parle, yeɛni, amek i qqaren kit lḥaǧa, awla, ad tt-yefk d idrimen. Lameɛna ma yella yefka ama d ttmer, neɣ yefka awren, neɣ yefka, فجائز. Wagi atan yella lḥadit fell-as. Pourquoi les musulmans ne fêtent pas l'Aïd el-Fitr et l'Aïd el-Adha le même jour ? Là, في بعض الأحيان, le même jour. On fête le même jour. Ma yella Remḍan, nenna-d belli yella anda yeddikala s une journée. Yezmer ad yeddikali axaṭer ddunit meqqret. Tura, yiwen amek iqqar akkagi tura, mačči muckil wa. Ilma ad iban aggur deg yiwen umkan, mazal ur d-iban ara anda nniḍen. Nekkni ad nkemmel anda nniḍen d lɛid. Maɛlic, wagi, y a pas de problème, normal, ɛadi. Partagit ay atmaten, ama di YouTube, ama di Facebook. Faites le partage. Cheikh, bonsoir, bonsoir. S'il vous plaît, s'il donne à sa famille zakat al-fitr pour sa famille, on doit les donner pour les personnes pauvres de sa famille ou autres. Bien sûr, il faut donner, يعني, à la famille qui est pauvre. معليش, pour la famille qui est un peu loin peut-être, ماشي الأب، الأبناء، wagi ur iǧuz ara. Ababat ur iǧuz ara ad yefk lfeṭra i mmi-s neɣ i yelli-s, surtout ma yella atna d yid-s i ttɛicin, surtout yelli-s. Ur iǧuz ara ad ten-yefk. Neɣ argaz i tmeṭṭut-is, ur iǧuz ara ad yefk lfeṭra i tmeṭṭut-is, ay atmaten. Ɣef annect-agi, wen nenna-d ad tt-yefk i gma-s, letma-s, xali-s, ɛemmi-s, wigad-agi iǧuz. Mais ccerṭ ad ilin fuqara. Il faut ad ilin des pauvres, c'est des pauvres. Ur sɛan ara acu ččen, ur ttafen ara acu ččen, wigad-agi, nɛam, yeǧuz ad sen-nefk lfeṭra. Akka, yeɛni, i d-iweṣṣa ddin-nneɣ. Ad tt-nefk, yeɛni, widak i tt-istahlen. Ad nuɣal daymen ar lɛid, nenna-d belli yawm lɛid, yawm lǧaiza, yawm lfaraḥ, yawm ttehni'a, yawm akl wa curb, yiwen ad yečč, ad ifreḥ, yawm dikr Allah. Ad d-tiniḍ ula deg wass n lɛid ad nedker, nɛam. Wa fihi ttekbir. Allahu akbar. Rebbi yenna-d: "وليكبروا الله على ما هداهم." Yeɛni, الآية واضحة من سورة البقرة. Rebbi yenna-d: "ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." ولعلكم تشكرون. Ak yeqqar mi tekfam الصوم، الأيام المعدودات انتهت، فكبروا الله سبحانه. Ini-d: "الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر." Yelha yawm lɛid, at-tekbir. Ɣef annect-agi fi lmasajid, irkelli leǧwameɛ-nneɣ, ad tesleḍ ṣṣbeḥ zik, ɣef 6:30, ad bdun ad ttkebbiren imɣaren-nneɣ, sunna ḥamida tagi. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ulac awal iɣelben annect-agi. Awal ɛḍim, Allahu akbar-agi. Yella di tẓallit, yella di ladan, yella partout. Ad neqqar Rebbi i d ameqqran. Allahu akbar. Tagi, wala ara nekk ḥaǧa iɣelben annect-agi. Ttesbiḥ, yeɛni, ttesbiḥ, ttedkir, ddikr. Imɣaren-nneɣ si zik, yeɛni, ḥemmlen adekker. Adekker-agi, Rebbi iḥemmel win yettdekkaren. Axaṭer adekker d asmekti. D asmekti, ad d-nesmektay Rebbi sebḥanu. Ur t-nettu ara. Lameɛna yelha ad yili yiles-ik, ad yili awal-agi daymen deg-s. Istiɣfar, teḥmid, ad yili iles-ik raṭeb. Amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "ففي يوم عيد أفضل الذكر هو التكبير." أفضل ذكر اللسان. Ḥaǧa akk yelhan ad t-id-yini yiles-ik ass n lɛid, ad ikebber Rebbi sebḥan. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ad truḥeḍ ar lǧameɛ ad t-id-tiniḍ, deg uxxam ad t-id-tiniḍ, di berra ad t-id-tiniḍ, ad t-id-tiniḍ. Wagi, xas t-id-neḥyu. لابد من إحياء هذه السنة التي تقريبا truḥ. Am yuɣal yiwen yettsetḥi ad d-yini الله أكبر. Ad tsetḥiḍ ad d-tiniḍ الله أكبر. يا عجبا. Afiɣ ad truḥ ssunna-yagi. فلا بد من تكبير الله سبحانه وتعالى في العيد، العيد الأضحى أو عيد الفطر. Tiziri Kabir tenna-d azekka ad ilint tilawin, u je suis pas sûr, azekka ad m-d-seqsiɣ, walakin normalement ad ilint, parce que ttarawiḥ llant tilawin. السلام عليكم، عندي سؤال بالنيابة عن صديقة لي، هي تقول أنها مريضة، عندها دواء تأخذه باستمرار مرتين في اليوم، وفي هذا الشهر تأخذه في وقت الفطور ووقت السحور، وقبل يومين لم تصح وقت السحور واضطرت أن تشربه بعد أذان الفجر خوفا من حصول مضاعفات صحية، ما حكم ذلك؟ السؤال واضح والجواب واضح. الذي يخاف في شهر رمضان أن يزيد المرض وتناول الدواء فهذا جائز شرعا ويعيد ذلك اليوم. Win yugaden ad yehlek, neɣ ad yernu lehlak, neɣ ur iḥellu ara, yečča ddwa di la journée-nni, ad s-iɛawed. فهو مريض. U Rebbi d-yenna di Lqur'an Lkarim: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." وعليكم السلام وبركة الله. Tagi testeqsa-d fell-aneɣ, tsellem-d fell-aneɣ, tɛedda. J'aime mes enfants. سلام يا شيخ، أنا من بني دوالا. Sellem irkelli ar At Dwala. Sslam aḥmayan ameqqran s tussda i yirkelli atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, di lǧiha-nni n Bini Dwala. At Dwala. Azul fell-awen merra. Azul a ccix, azul fell-ak. Ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini. Ḥasi, بارك الله فيك وفيكم بركة. Rnut partajit, ay atmaten, a tisetmatin, partajit. Ad nuɣal ar YouTube, kra n iseqsiyen. Merci pour la première chose. Je souhaite que vous cessiez d'encourager ainsi les conséquences pour les personnes qui négligent leur prière à l'heure d'appel, inchallah. Azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, Belmilud, ula d keččini, ṣaḥa Remḍan-inek. Partajit a Belmilud, dagi bac ad ẓren yella le live di YouTube. Ccix, est-ce qu'il y a un délai pour sortir sa compensation financière ? Non. Non, li'anna d ddayn. Yemma, elle peut attendre en avant de donner l'argent du mois de Ramadan, pas jeûner, est-ce que يجوز neɣ ala? Maɛlic i d-nenna, yeɛni, yiwen ma yella ur t-yefki ara directement, maɛlic. Elle donne à yelli-s en Algérie, qui n'est pas de grand besoin. Donc, on va pas le donner. Pensez-vous, nekk ttwaliɣ non. Madame, elle n'est pas vraiment dans le besoin. Enfin, ad tefk pour quelqu'un qui a besoin, pour un pauvre. Xaṭer ṣṣadaqat irkelli, Rebbi yenna di Lqur'an Lkarim: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. الفقراء والمساكين. Partajit ay atmaten, a tisetmatin. Azul, azul fell-awen irkelli. Mselxir fell-awen. Idan akka nettkemmil af yawm lɛid. Xas maca azekka, neɣ sla azekka, maɛlic, wagi d awal ad t-id-nawi d lweqt-is, bac yiwen ad yili mustaɛid, bac yiwen ad yili yeẓra, ad yesɛu fiqh lɛid, ad yesɛu, amek i qqaren, cwiya n tmussni ɣef acu ilaq ad yexdem ass lɛid, tout ça yelha. Ad yili à l'avance, mačči ass-nni neɣ la veille, balak ad nɛawed kra n lumur, ṭabɛan, ulac fell-as. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, partajit. Naɛam, ṣaḥit a Ɣilas. Oui. Je pense que vous n'avez pas compris la question de Sofiane. Il vous a dit pourquoi les musulmans ne fêtent pas l'Aïd el-Fitr et l'Aïd el-Adha le même jour. Si, si, j'ai bien compris. L'Adha, les deux le même jour. Non, non, il y a deux sens. On peut comprendre la question en deux sens. C'est-à-dire, pourquoi tous les musulmans sɛan le même jour l'Aïd el-Fitr, u sɛan le même jour l'Aïd el-Adha? L'Aïd el-Adha, c'est le même jour. Parce qu'il est relié à l'Hajj. Lḥeǧǧ xedmen-t deg yiwen umkan. Donc, Arafa, on connaît melmi, donc neẓra melmi Ɛid el-Adha. Toujours c'est le même. Yettili lickal d Ɛid el-Fitr. Lɛid tamecṭuḥt, axaṭer-nni il est relié à Remḍan. Remḍan, Rebbi yenna-d: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Ma twaliḍ aggur ad tuẓameḍ, ma twaliḍ aggur ilul-d wayeḍ ad tfeṭreḍ. Yeɛni d lɛid. Ama ur ttilin ara sin kif kif-iten, Ɛid el-Adḥa u Ɛid el-Fiṭr c'est le même jour, non, wagi iban belli kul yiwen yesɛa aggur weḥd-s. Yiwen di lḥiǧǧa, wayeḍ fi Ramaḍan. J'ai répondu soit akka neɣ akka. Wa i lmeɛna-ines. السلام عليكم يا شيخ، ما رأيك شرب الماء عند الأذان؟ Ih, maɛlic, عند الأذان، الفطر va dini, tfeṭreḍ. Ama ma yella الأذان الفجر، فلا. Ma ye'adden, ad terseḍ, ur tettkemmileḍ ara. Ma yella tura c'est une question de secondes, kecmen cwiya akka, kecmen dinna, c'est pas tellement grave. Ddin ur yettḥasab ara yiwen par millimètre près. وفيكم بركة. Asteqsi dagi nniḍen. Rnut partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. Nourdine, yenna-k l'Arabie Saoudite, le Qatar, la Turquie, la Malaisie, l'Indonésie ont annoncé l'Aïd pour jeudi. Yeɛni aṭas n tmura, amek i ɣ-d-yenna gma-tneɣ Nourdine, yeɛni i iwalan belli lɛid ad yili deg wass n lexmis. Nekk akken i ttwaliɣ, yeɛni. Yeɛni d'après irkelli ugad sont spécialisés deg wannect-agi irkelli, nnan-d belli deg wass n lexmis, yeɛni. Ula nekkni ttwaliɣ belli ass n lexmis, ncallah, ma yella azekka, atan, melmi d-yusa nuẓam, xaṭer الشهر يكون 29 يوما ويكون 30 يوما. وهذا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. D lḥadit netta i d-yennan akka. Yenna-yasen aggur yesɛu 29, yesɛu 30. Donc, ma yella yuẓam yiwen 30, yuẓam aggur complet. Ma yuẓam 29, yuẓam aggur complet. Ur zmireɣ ad d-iniɣ ččiɣ-as. Ad teččeḍ ma yella 28 i tuẓameḍ. Wagi c'est vrai. Mais ma yella 29 jours, non. Ma 30, kif kif. Kif kif, aggur yesɛu 29, yesɛu 30. Lachur umi neqqar les mois lunaires. Les mois lunaires d wigi, lachur lqamariya. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin, faites le partage i wakken ad ilin iseqsiyen, i wakken, amek i d-nenna, tacerɛit ad tenzuzer yal tama, daxel deg yexxamen, avec la méthode simple, s tutlayt tmaziɣt, teqbaylit-nneɣ, ad tt-ifhem yiwen, d layat, d laḥadit, ad ten-id-nawi s, amek i qqaren kigi tura, avec un langage, yeɛni, simple, basiṭ, ad nbesseṭ lumur, ad nerr lumur, yeɛni, sehlen, i wakken ad nessishil lefhama, xaṭer ṣṣeḥ di ddin, c'est le message. Ṣṣeḥ, c'est pas bac ad d-iffeɣ yiwen d docteur neɣ kada, bal i wakken ad ifhem ddin, i wakken ad iṭebbeq ayen i yezmer. Yenna-yak gma-tneɣ, neɣ weltma-tneɣ, ici en France, ils ont annoncé l'Aïd pour le 13, inchallah. Tani nniɣ-d belli bac ur tettum ara, bac ad nkemmel les lives, mačči les lives, un seul live, wagi atan iban, bac ad nizmir yiwen n live par semaine. Nenna-d yeɛni yelha ad d-tinim, ama wigad n lɣerba, ama wigad daxel tmurt, acu la journée, yeɛni ad ken-isaɛden, hein, qui vous arrange, la journée qui vous arrange et l'heure. Fkem-aneɣ-d yeɛni tiktiwin-nwen, amek tettwalim, fkem-aneɣ-d amek tettwalim, ṛṛay-nwen. Acu, est-ce que c'est un samedi, est-ce que c'est un vendredi, est-ce que c'est un dimanche, est-ce que c'est un jeudi, est-ce que ṣṣbeḥ, tameddit, tameddit mliḥ merra, neɣ uqbel lmeɣreb, neɣ baɛd lmeɣreb, xaṭer lmeɣreb akk yettali yettṣubbu. Akkagi, atmaten, i d-newweḍ, amek i qqaren akkagi tura, ar taggara n ccher Ramaḍan. Tiziri, alors, أستاذ، هل شراء الملابس وطبخ الحلويات أخ واجب في العيد؟ Acu-t ax-agi? إلى آخره، إلى آخره، واجب في العيد. لا، ليس واجب أبدا. شراء الملابس وطبخ الحلويات فهو ليس من الواجبات، ولكن هو من السنن، يعني فيه أجر، فيه أجر. له أجر، أجر، لأن من الآداب والعيد إدخال السرور في العائلة، وهذا ça fait partie، ça fait partie. إذا كان يعني yiwen yuɣ-d i uxxam, i warraw-is, yessefreḥ-iten, yuɣ-asen-d llebsa yelhan, d ijdiden, yefka-yasen cwiya idrimen, yexdem-asen cwiya leḥlawat, kada, wagi irkelli iḥemmel amdan akka, surtout aqcic amecṭuḥ, même imeqqraḥanen, toujours utile, ayen ad tefkeḍ i yiwen zzyada yelha, ad yefreḥ. إدخال السرور، lɛid, lfayda akk-ines, ad teskecmeḍ lferḥ deg wulawen. Ḥaǧa yeɛni ad d-rnuɣ ربما ad nehder fell-as, وهو الشحناء، lbeɣḍ, nnḥas deg wulawen. Yiwen yeɛni ad yeǧǧ akken lecɣal-agi irkelli, ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, ad s-ikkes lecɣal-agi irkelli i yesɛa, envers la famille-ines, neɣ envers, amek akka tura, arraw-is, neɣ arraw-is envers les parents, neɣ ad ikkes, umi neqqar nekni leḥsed, lbeɣḍ, ccḥani-agi. Ccḥani-agi kulli di lɛid, Ṛebbi wakken ad ɣ-iɣfer ddnub, ilaq yiwen ad yeǧǧ akkin wagi, ad isemmeḥ. Lmuslim musamiḥ karim, ad isemmeḥ, xas akkagi berra sufella n wul-ik, maɛlic, maɛlic ad terẓeḍ cwiya, فهو من صفات المؤمنين. Ṛebbi qal أذلة على المؤمنين. Lmumin daymen ur yettkebbir ara iman-is, ad yili mutawaḍiɛ, modeste, ad yili yettsemmiḥ, u di lɛid d ṣṣifa yelhan ma yella amdan yettsemmiḥ neɣ isemmeḥ. Samedi, ça va faire l'affaire. Ncallah, Marie, tamaziɣt tenna-d le samedi. Mulud, salam ɛlikum a ccix, dduɛa s umata uk a ccix. Ibarek Llahu fik. Ncallah, daymen ad nedɛu ma nekfu live-agi, ad nefk ddeɛwa lxir irkelli, ncallah. Irkelli inselmen anda ma llan. Que je n'ai pas acheté. Alors, tenna-d. Tenna-yak, j'ai 24 ans, Tiziri, Kabyle, et ça fait longtemps que je n'ai pas acheté. Oui, il faut acheter. Si tu peux, maɛlic, aɣ-d. Ama i kemmini, ama i wexxam, ama win twaɛaḍ, aɣ-azen-d yelha, ad tferḥeḍ, ad telseḍ ayen yelhan, ayen yellan d ajdid, amaynut, ama kada, فهو عيد، فلا بد أن نحيي الأعياد, ay atmaten. لا بد أن نحييها. Twaliɣ nekkini tuɣal من الواجبات. Ur ken-yettruḥu ara lmeɛna, azal n lɛid. Ilaq ad ten-id-neḥyu s yirkelli, ṣṣifat yelhan, s amek i d-nniɣ, s usefreḥ-agi, ama bla tabdir, bla israf. Walakin ad tkecmeḍ lferḥ deg wulawen, ama d arrac, ama d tullas timecṭaḥ, ama yelha mliḥ, d ussan n leɛwacer. Leɛwacer-agi yesɛa aṭas n lmaɛani. Yesɛa 10 leɛwacer, yesɛa 10 lawaxir. Leɛwacer lhan mliḥ, mliḥ, ay atmaten, a tisetmatin. فيه البركة، فيه الرحمات، فيه الله يتقبل منا، فيه رحمة الله تتنزل، فيه استجابة الدعاء، فيه الجائزة للذي صام، فيه أن الله رضي بالصائم، فيه أن الصائم دعاؤه مستجاب، فيه، يعني، فيه كل الخير. في أواخر شهر رمضان، aṭas n lxir i d-ittṣubbun, aṭas n lbaraka n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi yiwen ad isekcem lferḥ deg wulawen n yimdanen, ad isekcem lferḥ deg imeɣban, deg igujilen, ad isekcem lferḥ di la famille-ines, dderya-ines, lwaldin-ines, et ainsi de suite. هل زيارة المقابر le premier jour neɣ le deuxième? Kini, je préfère à partir du deuxième, troisième d asawen, ad iẓur yiwen lmaqabir, حتى لا يكون حزينا. Ur nebɣi ara ad iḥzen nekni yiwen le premier jour. Au lieu ad iẓur widak, yeɛni, الأحياء, ad iẓur widak yemmuten. Je préfère ad iẓur widak yellan من الأحياء. Ama lmeyyet, tzemreḍ ad t-id-tẓureḍ mi k-yehwa. Tzemreḍ ad truḥeḍ après deuxième, troisième, quatrième jour. Bac yiwen ad yili ussan-nni, ad ten-yerr, ad ifares tagnit d widak yellan vivants. Ad ten-id-iẓur, ad ifreḥ yid-sen, ainsi de suite. Ad yeǧǧ leḥzen-nni i yiman-is. Lou, yenna-yak, oui, samedi, c'est mieux, inchallah. Week-end pour nous à l'étranger aussi. Oui. الله تقبل الصيام والقيام، إن شاء الله. اللهم بلغنا رمضان الآتي، إن شاء الله. اللهم آمين. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin, ad nernu quelques minutes. Akkagi, yeɛni, d-nusa, ay atmaten, i ɣ-iweffeq Rebbi sebḥanu, i wakken nuẓam yid-wen, u ndekker Rebbi sebḥanu, newwi-d awal ɣef Lqur'an, awal ɣef ccehr Ramaḍan, awal ɣef, yeɛni, ddikr, الذاكرين الله والذاكرات, cwiya n lmaɛani n layat, cwiya n tefsir n baɛḍ layat i d-yusan, i d-iseqsayen fell-asent, hḍer-d fell-asent. Newwi-d awal ccehr Ramaḍan amek yuẓam yiwen, newwi-d awal amek iqqar ɣef lfeṭra, ass-a newwi-d awal ɣef lɛid. Tanina, Kabyle, bonsoir. Et bonsoir à Tanina. J'ai donné zakat al-fitr pour ma belle-mère. Est-ce que تجوز؟ نعم تجوز، car txuṣ, en plus elle vit pas avec moi. نعم يجوز، يجوز ad tessufɣeḍ pour la belle-mère qui a un manque, c'est-à-dire txuṣ, qui est pauvre, ur tesɛi ara peut-être lmedxul ala mecṭuḥ, يجوز, tagi من العائلة بعيدة شوية ɣef الرحم, yelha, elle fait partie de la famille, donc nenna-d هي صلة وصدقة. Wa madam d yiwen, yeɛni, i yeḥwaǧen, yeɛni, i yuklan, yeɛni, i wakken ad s-tefkeḍ ṣṣadaqa, فهي جائزة. Maɛlic. Ilaq ad tessufɣem, ay atmaten, lfeṭra. Ilaq, ur ilaq ad yeqqim yiwen à la dernière minute. Axaṭer-nni ma yella yessufeɣ-itt yiwen après taẓallit n lɛid, ur tt-ittqbal ara Rebbi sebḥanu d zzakat. U nekkni Rebbi ad d-iseqsi ɣef zzakat. الله يسألنا عن الواجب وليس عن السنة. فتصبح صدقة، والصدقة هي من السنن. Tzemreḍ ad tṣeddqeḍ imi k-yehwa. T'es pas obligé di ccher Ramaḍan fi l'axir. Wagi, elle est reliée à Ramadan. Uqbel ad yekfu Ramaḍan, ad d-yas taẓallit n lɛid, ilaq ad tili zakat lfiṭr قد أخرجت. Truḥ quelques secondes, c'est la connexion i iruḥen, ay atmaten, a tisetmatin. Truḥ la connexion, tuɣal-d juste quelques secondes. Ur ẓriɣ ara ma yella mazal tesɛam بعض الأسئلة, kra iseqsiyen, neɣ ad tt-nextem, ncallah. Nadia-agi, ṣaḥit a ccix. Ur tettum ara ad ɣ-d-tinim, mi tɛeddam, truḥem, fkem-aneɣ-d la journée i twalam nezmer ad nexdem un live yiwen di ssmana, yiwen, acu la journée, acu ssaɛa. Ama daxel tmurt, ama di berra n tmurt. Yeɛni wigad yellan d iɣriben, neɣ widak yellan daxel tmurt. Fkem-aneɣ-d la journée bac ad nwali le maximum, mbeɛd nekk ad ɣreɣ akk les commentaires, ad d-kkseɣ la journée i walaɣ la plupart d tinna, yeɛni walan belli ad tsaɛed atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ di berra daxel tmurt. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, i d-nusa ar taggara n live n wass-agi, tedwilt tacerɛit n wass-agi, yeqqim-d kan ad nedɛu Rebbi sebḥanu, i wakken ad iqbel yakk ayen i nexdem di ccher Ramaḍan, ad d-nini: اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم اجعلها في ميزان الحسنات ليوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا إنك أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ندعو الله عز وجل أن يشفي جميع مرضى المسلمين والمسلمات. ندعو الله عز وجل أن يهب لمن طلب منا الدعاء الذرية الصالحة، إنه هو الوهاب. Ad nedɛu Rebbi sebḥanu ad iseɣzef Rebbi di leɛmer n lwaldin-nwen merra. Ma d widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma lwasɛa, ad iǧɛel ad yerr Rebbi, ncallah, iɣsan-nsen di ṛṛaḥa, di ṛṛeḥma. Ad inewwer Rebbi, ncallah, iẓekwan n widak yemmuten. Ad iṣubb Rebbi, ncallah, ṛṛeḥma-ines ɣef widak yemmuten, i ɣ-yeǧǧan ur yuẓamen ara yid-neɣ. Ad d-nmekti yiwet tcixet, tacixet-agi nenna-d déjà Xebbil Lǧuhar, ilaq ɛla laqal ad s-nedɛu, teǧǧa-yaneɣ, amek i neẓra, ussan-agi i iɛeddan, ad tt-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma iwesɛen, tella mu'mina, muṣalliya, ɛabida, ḥemmlen-tt irkelli medden, les élèves-ines, axxam-is, tawacult-ines, ad sen-ṣaweḍ Rebbi ṛṛeḥma. Widak yeɛni ihelken, ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Ad icfu Rebbi yakk win yesɛan aṭṭan. Ncallah ad s-ikkes Rebbi u ad t-iṣebber. U ncallah ad t-iǧazi جزاء عظيما, s lḥasana u ddaraǧa yawm lqiyama. Ncallah ad aɣ-yeǧɛel Ṛebbi d iqermuden wa yeddali wa. Ad d-yefk Ṛebbi ncallah tagmat di twaculin, ad d-iṣubb Ṛebbi ṛṛeḥma-ines deg yexxamen. Ad aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad aɣ-yeǧɛel Ṛebbi d iniga n lxir, ad aɣ-yeǧɛel Ṛebbi d iniga n lxir. Ncallah, amek i qqaren akkagi tura, di taggara n Remḍan-agi, ad iqbel Ṛebbi ncallah ṣṣiyam-nneɣ, taẓallit-nneɣ, ṣṣadaqa-nneɣ, lfeṭra-nneɣ, u ncallah ad tt-iǧɛel Ṛebbi di mizan lḥasanat. Ad iteqqel Ṛebbi lmizan n lḥasanat. Ad ɣ-isebɛed Ṛebbi fell-aɣ times. Ad iǧɛel Ṛebbi lḥaǧez, ad iḥjeb Ṛebbi fell-aɣ i wakken ur tt-nettwali ara times-agi. Ad neḍleb Ṛebbi i wakken ad nerfed ifassen-nneɣ, ad s-nini: اللهم نسألك الفردوس الأعلى. اللهم اجعلنا مع النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ad ɣ-d-yefk Ṛebbi ncallah lujur. Ncallah kul ḥasana s ddaraǧa, u kul ddaraǧa ncallah s lǧennet ncallah. Amin ya Ṛebbi lɛalamin. Ncallah ad temlil am ass-a tasa d way turew. Iɣriben-nneɣ ncallah ur ɣerrben ara. Ncallah ad am ass-a ad d-kecmen, ad d-uɣalen, ad d-ɣawlen, ad d-ḥawlen ncallah, ad d-awin ukud-sen ayen tmennan, ayen ssaramen. Ad yawi Ṛebbi yal amdan, ad t-yawi ar ayen yessaram. Ncallah ayen nedɛa, ayen nebɣa, yeqḍa ncallah. Ayen nedɛa, ayen nebɣa, yeqḍa ncallah. Ad t-yeqḍu Ṛebbi ncallah. Ncallah kul win i yedɛan Ṛebbi di ccher Ramaḍan-agi, ad s-d-yefk ayen yetmenna. Ncallah Ṛebbi ur s-yettarra ara ifassen-is d ilmawen. Ncallah Ṛebbi ad s-d-yefk ayen yessaram, ayen yedɛa i wakken ad s-t-id-yefk. Ncallah Ṛebbi ur yettḥerrim ara udem-is yawm lqiyama. Ncallah sayyi'at irkulli mḥant. Ncallah ddunub irkulli i nexdem ruḥen. Ncallah Ṛebbi yemḥa si tizmamin-nneɣ yurk sayyi'at i nexdem deg iseggasen i iɛeddan. Ncallah win Ṛebbi yebtala-t, yefka-yas muṣiba, ama d lmut, ama d ḥaǧa, Ṛebbi ncallah ad t-iṣebber, Ṛebbi ad iɛewweḍ ncallah ayen i s-iruḥen i umdan n ddunit xir ncallah. Ṛebbi, amek i qqaren akkagi tura, lexzayen-ines ččurent. Ṛebbi yenna-yak: "Dɛum-iyi-d, ad wen-d-fkeɣ." Ad s-nini: "A Ṛebbi, aql-aneɣ nedɛa-k-id, efk-aneɣ-d ayen i nessaram. Ṣubb-d lxir-ik, lehna-inek, ṣubb-d ṛṛeḥma-inek ar lqaɛa." Ṛebbi فهو الرحيم وهو أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي من دعاك به أجبت. اللهم إني أسألك بكلمته الله الذي لا إله إلا هو أن توفق كل من سألك، وأن تعطي لكل من طلبك حاجته، وأن لا تحرمنا يا رب العالمين. Akka ay atmaten, a tisetmatin, ad ken-ǧǧeɣ ar azekka ma yekteb Ṛebbi sebḥanu, di telwit, di sser, d liser, ad wen-d-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt, lbaraka, ṛṛeḥma. Ncallah Remḍan meqbul. Ncallah ṣaḥḥa lfaṭur-nwen, u mazal ncallah lɛid-nwen tamerbuḥt. U ma yella azekka, ma mačči azekka, ad nernu live nniḍen. Akka ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Tanemmirt-nwen.